De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Parey labitid, nou fer aktyalite sportif lokal pour konmanse. Ozordi i fer egzakteman 50 zour avan Zwe CJSOI ki pou ganny fer isi Sesel ant le 1er a 10 Out. Sa zwe i ekspekte regroup apepre 800 zenn sorti dan set pei dan larezyon e i fer trwazyenm fwa ki Sesel pou organize. Zisteman, apre de zour rankont bann eksper sorti dan bann pei ki pou pran par dan sa zwe, ozordi in tour bann minis pour rankontre. An tou, kat minis pour spor sorti Djibouti, Komor, Moris ek Sesel ti prezan pour sa enn rankont ministeryel ki ti pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Lo kote Madagaskar, zot ti'n anvoy en reprezantan pour reprezant zot minis. Tandis ki Mayotte ek La Réunion, zot ti pe ganny reprezante par lanbasader Lafrans pour Sesel. Sa enn rankont i swiv rankont pour bann eksper ki ti ganny fer yer ek avan yer. Minis sorti Djibouti, Hibo Moumin Assowe, ki osi prezidan CJSOI, i eksplik bann diskisyon ki'n pase ek bann desizyon ki'n ganny pran ziska prezan. Ces trois jours de travaux ont été vraiment très, très constructifs, très enrichissants et comme toujours, l'ensemble de pays se sont concertés, se sont entendus pour que les prochains Jeux, donc, qui se déroulent ici dans votre pays, à Seychelles, soient vraiment un succès. Et c'est le cas, donc un succès parce que plus de 800 jeunes vont venir ici pour disputer de disciplines, aussi bien au sport qu'en culture, mais aussi c'est très varié, hein, parce que la question de l'emploi est aussi importante et qu'il y aura le salon de porteurs de projets, donc il y aura les discussions, les rencontres et conformément aux règles de la CJSOI, donc ça va être un bon espace, plateforme qui va renforcer donc la solidarité, le partage de valeurs universelles de l'ensemble de pays qui ont comme préoccupation permanente le développement de la jeunesse et surtout son épanouissement grâce aux échanges et à une meilleure solidarité, une meilleure intégration régionale. Rankont ministeryel i lorgann ki pran tou desizyon konsernan CJSOI. Lo son kote, Minis Marie-Céline Zialor ti donn en pe plis detay lo bann pwen enportan ki ti'n ganny diskite. In osi fer resorti ki li in met lanfaz pour elev nivo sa zwe. Nou, nou focus plis lo deroulman zwe pour vwar ki mannyer tou bann keksoz i an plas e regarde en pe bann desizyon ki bann expert in pran, si nou, nou dakor avek. Apre bann desizyon ki zot pe les pour nou deside, nou deside. Selman la, zot kontan avek preparasyon zwe, zot kontan sirtou akoz nou annan vilaz zwe ki pa en pe letan dan okenn zwe, Zwe de Zil, zwe CJSOI napa, ki nou'n anmennen. Zot, selman la ki zot pe demande ki nou diskite, se pour travay zwe pour SEBS. Zot pe demande ki zot pa pey sa fee ki vin avek, ki nou, byensir, parey nou'n fer pour beach soccer, nou ava konsidere ki sa bann zenn pa bezwen pey sa fee pour zot antre Sesel, ler zot ranpli zot SEBS. E nou'n koz en pti git, pa bokou letan selman, lo lavenir sekretarya CJSOI. Pour le moman, sekretarya i baze Moris, toultan in baze Moris koumsa. Savedir sekreter zeneral, sa sekreter i toultan Morisyen. Nou'n dir nou pa pou pran sa bann desizyon la akoz nou anvi konsantre lo deroulman zwe. Selman apre, i annan lot meeting ministeryel pour fer Madagaskar, Novanm, Oktob, Novanm sa lannen. Nou ava diskite, bann minis ava pran desizyon lo ki lavenir sa sekretarya. E selman nou pran kont ki nou annan de nouvo minis ki'n fek zwenn CJSOI, minis Komor i nouvo, minis Moris osi i nouvo. E i fer premye fwa, mon mazinen mwan, depi ler mon pe al bann meeting ministeryel, parey dernyen fwa Sesel, tou pei la i vini. E apre, tou minis i la, apard minis Malgas ki'n anvoy en reprezantan. Mon krwar sa i premye fwa ki nou annan nou kat minis spor ek lazenes ki prezan dan meeting ministeryel CJSOI. So, mon mazinen nou pe fer lavans. Apre, sertennman, mwan personnelman, mon met lanfaz lo pour nou fer sa zwe son standar monte, toulede, lo kote vole zenes, kot nou diskit bann topik, bann tenm pli serye, dan plas zis kiltirel i serye, wi, selman pour nou fer bann bann demonstrasyon kiltirel, me selman osi diskit bann keksoz serye. Apre, nou'n kontinyen, nou parey Moris ti fer, ti annan en latelye pour bann antreprener. Nou'n diskite pour dir nou kontinyen, nou fer sa latelye antreprener e ki nou annan plis partisipan Seselwa, akoz sa i fer kot nou, zot in agree pour nou kapab showcase nou bann zenn antreprener ant 18 a 35 an. Demen, sa bann minis pou al vizit landrwa reste ek bann diferan sit sportif ki pou ganny servi pandan sa zwe. Yer ek avan yer, ti annan rankont tou bann eksper sorti dan sa set pei ki pou form par sa zwe. Sekreter Zeneral CJSOI, Morisyen Ashok Chitamun, ki responsab sekretarya ki baze Moris, in dir ki apre sa bann zour rankont, i pe donn son lasirans ki wi, Sesel in pare pour organiz sa zwe. In osi fer resorti ki tou bann zenn dan bann pei larezyon pe eksite pour vin Sesel, ki in dekrir konman Paradise Island. Les experts de tous les pays in réini mardi et mercredi pour la réunion des experts. Et le focus de sa réunion-là, c'était l'organisation pour nous connaître un petit peu plus les avancées concernant l'organisation des 13e Jeux de la CJSOI, qui est l'élément phare dans la programmation de la CJSOI et que je connais bien, qui pou dérouler aux Seychelles ici, dans Paradise Island, du 1er au 10 août de cette année. Donk, si nou dir 1er au 10 août, nou pratikman, minis Zialor in dir li taler, nou a 50 zour de sa événement phare, incontournable de cette région de l'océan Indien. Donc, le focus, c'était pour, comment dire, pour connaître où on en est avec les préparatifs. Donk, ti lokazyon pour passer en revue plusieurs éléments, restauration, l'hébergement, les sites des jeux, le logo, mascotte, l'hymne de jeu. An pasan, nou découvrir yer, e nou gagn lokazyon, lors de la réunion ministérielle, découvrir logo, mascotte et l'hymne de jeu. Donc, c'est trois choses qui est extrêmement important, le logo, mascotte, mais nou gagn également écoute les hymnes de jeu et les vidéos ki nou pou gagn li incessamment. Donk, sa trwa eleman enportan la, i tre enportan pour nou kapab fer mayonez monte davantaz dan nou pei. E konman zot konnen, les jeunes ont hâte de venir pour les Jeux, surtout si ça se déroule aux Seychelles. Donk, li pou permet à la population de nos États et îles membres de la CJSOI, donk, découvrir encore et faire, comment dire, monter la mayonnaise, lanbyans monte. Nou ekout lim, par exemple, c'est très, très excellent, hein. Donk, mon sir ki sa pou mont l'engouement d'une participation des îles et membres de la CJSOI. Donk, nou abord tou sa kestyon la, e mon kapab dir avek certitude que Seychelles est fin prêt. Nou annan, bien sûr, bann pti reglaz a fer dan tout organizasyon d'une telle envergure. Bien évidemment, i annan bann reglaz pour fer, me mon kapab kanmenm afirme avec beaucoup de certitude que Seychelles est fin prêt pour accueillir, comment dire, l'élément phare dans la programmation de la CJSOI. Seychelles annan labitid organize, c'est la troisième fois ki li pe accueillir, e nou pe annan okenn dout ki Seychelles pou organiz les Jeux de haute facture, des Jeux ki bann zenn pou anmenn bann souvenir, bann mémorab de zot séjour ici aux Seychelles. Donc voilà, les jeunes ont hâte de se revoir après l'édition de Maurice en 2022. C'était juste après le Covid. Donc après, en 2022, c'était Maurice. Maintenant, c'est les Seychelles. Donc on attend, tout le monde attend le 2 août pour la cérémonie d'ouverture et pour les compétitions qui vont suivre. Voilà. Nou kontinyen avek basketball. Yer, lekip Mont Fleuri Ballers i fer viktwar par 19 pwen lo Array Hoopers dan en match pour bann zonm dezyenm divizyon. Ballers, ki annan plis bann zwer eksperyanse, ti fer viktwar 76-57 lo Hoopers, ki li son lekip i ranpli avek bann zenn zwer. Pwen for sa match avek Yuri Buka. Mont Fleuri Ballers an blan ti antre dan sa match konman favori pour fer viktwar lo zenn lekip Array Hoopers. Ballers ti pran kontrol boner dan sa match, lo lay-up Kenny Rabay fer skor 7 lo 0. Terence Siram i skor li osi pour kontinyen ogmant pwen son lekip. Sa zenn lekip an ble ti pe skor zot osi detanzantan. Lashwan Laval i fer konte de basket enn deryer lot pour fer skor sa premye kar fini 22 lo 14, me dan faver Ballers. Dan dezyenm kar, Harry Hoopers i ouver skor atraver Adriel Fremino, me Mont Fleuri Ballers ki ti sa lekip pli eksperyanse, ti kontinyen enpoz zot dominasyon lo zot. Lo sa zoli zwe lekip lo par sa lekip an blan, Siram i aranze pour Rabat ki fer konte. Rabat ti reste sa zwer kle pour Ballers, i fer konte lo son lay-up pour kontinyen gard son lekip devan lo skor. La Mont Fleuri Ballers ti skor 17 pwen dan sa kar, li Harry Hoopers ti met 13 pwen, ki fer sa premye 20 minit zwe ti fini 39 lo 27 pour Ballers. Dan trwazyenm kar, Ballers ti byen an kontrol, me Hoopers ti montre ki i annan bon eleman dan lekip, zis parey la, ler ki Ethan Denis i skor sa zoli 3 pwen pour fer skor li 35 lo 45. John ti pe skor pour kit son lekip touzour devan lo pwen. De lot kote, Caleb Labrosse i fer konte pour ed son lekip ferm lekar skor. John ti pe konn en zoli trwazyenm kar kot la i ti pe fer konte tanzantan, e lo sa 3 pwen i ed son lekip met 16 pwen, li Hoopers ti'n met 13, ki fer skor trwazyenm kar i fini 55 lo 40. Dan katriyenm kar, Ballers ti'n fini preski dir asir viktwar, la zot ti pe zis tanporiz zot zwe e fer konte basket pour kontinyen agrandi lekar lo sa zenn lekip. Mario André i fer konte lo sa zoli 3 pwen pour Ballers. Sa lekip an ble, li ti pe montre plis rezistans dan sa kar, kot la zot ti pe fer konte lo bann fast break, zis parey la, ler ki Ethan i fer konte. Ballers ti reste byen devan e anpes lekip Hoopers zwenn zot, la zot skor 21 pwen, e sa lekip an ble li, i skor 17 pwen dan sa dernyen kar pour fer skor final fini 76 lo 57 pour lekip Mont Fleuri Ballers ki bat Harry Hoopers. Parey mon premye interview avek zot, nou, nou desann, nou pran one game at a time. E parey ankor ozordi, nou'n fer li parey, desann, enjoy the basket. So, nou'n desann pour enjoy. Koumsa mon kapab dekrir mon lekip. Nou, nou back to basic. Sakenn i train endividyelman. E ler nou zwe, nou met ansanm. So, we just using the basic of basketball. Lekip in debrouye. Mon kapab dir sa bann zenn zot in montre ki zot kapab ofer. Mon kapab dir zot in seye met en weekend kot in the end sa rezilta pour li menm, mon kapab dir satisfezan. La nou a zis get back to practice e nou ava aranze kot next time, petet, avek lagras, nou ava pran en win. E konsantrasyon, manrmay i ankor zenn, i pe ganny leksperyans, pe build experience. So, atraver leksperyans, menm dan lantrennman, avek lenerzi ki zot mete dan training, e ler nou vin la lo court, nou ava vin avek menm lenerzi. E aksyon basketball i kontinyen demen avek de match ki'n progranmen. Dabor dan match zonm dezyenm divizyon, 5 er edmi lo Victoria Gym, PLS Suns pou zwe kont JMSDG. Sa pou swiv 7 er edmi avek match zonm premye divizyon ant Suriname ek Beau Vallon Heat. Me vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e bonn kontinyasyon.